Molweni, molweni, molweni bethunana, ndiyabulisa kwakhona. Buyile uMajali, buyile ke Mpemvukazi. Nantso ke ndiyavuka ke kuseni. It's Saturday morning, I'm off today. It's off weekend actually. Nako ndilungisa ibhedi yam, nako ndiyigqibile ke phaa ibhedi yam. Usisaza uyahamba ke ngokuya ekitchen. The first thing ndifike ndiyenze ekitchen kufika ndisele amanzi wam. Ndiyawathanda ukusela amanzi ke, especially kwi-empty stomach yam ekuseni. Nako ke usisters beka amanzi uba sicinga uba okay, ndizoba sizitya, then ndikline endlini. Ngoku amanzi wam ndiwabeka phaa. Sisiza ke sandocinga ngospring cleaner qha ke, because kaloku the whole week bendingekho. Okay, mandiqale ndenze amandla, ndethe upetrol ngentoni ukuba ndizenzele ii-cornflakes. Making myself something to eat. Before ndenze yonke le nto ndizayenza kule ndlu, but ke ndithunywe, ndandiqeshwanga, but ke kuba ke ndikholwa kuhlala endaweni eclean, ndihambe iclean. Nangoko ndizenzele ipapa yam phaa, enjoying ipapa yam ke ngoku uba ndikhokha amandla uba ndifuna uthi coca le ndlu. Hayi ke, nako ke ndisitya ipapa yam phaa. Ndagqiba ndaqala le nto bendikhokhela amandla ke. Nako ke sisters, sendizophuma, sendigqiba gqibezela ke, sendigqibile ezikamereni, ndiyasemnyango, ndiyakorobha ke phaa, ndiyakorobha. Iwashing iyavuvuza phofu yona emshinini, kubhizi. Simane sisithi si-off, but yeyi, siyasebenza xa sihlele kwezi zindlu. But ke sizawuba sathini, because oomatume asinabo, singoomatume self, sozuba sathini, asikabi naso isibindi sebhoksi yoduma. So ke ngoku muti sibe ngoomatumza, sibambe siyeka sizenzela. Hayi ke, usisiza intloko ebimdaka qomba, okay, makahlambe intloko yakhe ke usisters. Yho, umsebenzi uhlamba intloko shame, afuna uxoka umsebenzi, but ke funeka uphole, because ke sizobe sathi sizohlala nentloko enukayo, and ke thuba ofumanayo funeka uyivase intloko ibe ihlale iclean. Ngoku sandirabha ezo dreads zam, ziyazama shem nazo ke kakhulu into zabantu. Sizawuba sathini, sebenzisa ke ilantuza, ishampoo product zasePepe, ziyandisebenzela ke shem, ndifuna ugxoka, ziyandisebenzela. Neento zothambisa, ndithambisa zona mbhiza ngazo, then ndibe nesaspray ke, ndiye ndispraye ngaso for ulantuza, for ushayinisa. Ziyandisebenzela ke guys, into zasePepe.